New way of life. New way. Kɛ tuk lät ni kɛ rɔ. Cɛ ŋɛ yɔt nɛ mac dee wec kɛ Nasir. Kɛ pay la cɔl July pay yɛni. Cäŋ kä 28 kɛ thiaŋ. Ɛn kɔnɛ Gabriel Gatwec Puɔc kɛ da̱ŋ ruac nyamɛy kɛ tɔc biliö. Kɔn gat da̱ŋ ŋuan tɔ kɔn dhol duël gɔ̱r. Ti tekɛ maktab ni rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Nasir ti kua wut mi la cɔl i̱ Anyanya ti kɛn support. Da̱ŋ wec kɛ bil pam. Kɔn ti ni kɛ secret information ki agenda. Ruac bi li̱w ram kɛl in kula ram in la information secretary. Mëë la na kula naŋ raar kɛ ŋäc kɔn Nasir jɛn thok duɔk. Cäŋ pa na Khartoum. Ruac wä naŋ burbi. Cäŋ ɛ yɔt mac mɔ. Nɛy tëë yɔt kɛ mac. Kɛ lath kɛ dhol kɔn. Peter Riak Can jɛ ram ɛ käp rɛk la cɛ wi̱c. Kɛ John Kol Koŋ jɛ kac raar ni kɛ pay dhiec. Riak Can kɛnɛ Thɔɔk Dhɔl. Thɔɔk Dhɔl Gumba Jathil kɔr Riak Can. Kɛ bi cok dol. Kɛ wut mi dɔ̱diɛn mi ci ciötdɛ cɛ pa̱r wi̱i̱ kä mi tɔt. Kɛn gat tëë kɔn tëë yɔt kɛ mac kɛ kɔkɛɛl. Yɔ bia kul thiec nɛnɛ kä yɛn gat da̱ŋ waal tɔ ci yɛn wen dee ni nɛy mi mɔ yɛn cia mac to̱cä. Kä Riak Can kɛɛl kɛnɛ Thɔɔk Dhɔl kɛ bi cok dol. Ey, kä nɛy dee ni dun ɣöö bɛ ciɛ kɛ ret wut mɛ lar ɣöö nɛnɛ kɛ mac tut mɔ kɛ yɛ dämaar duɔ̱ɔ̱p, yɛ duɔ̱ɔ̱p maar. Ca wul ji̱ ɣɔk kɛ ma garɛ ma di wä mac nikɛ muk mi näk dämuɔɔr. Ina wul ji̱ ɣɔk kɛ la däman ŋa. Mi dee te cien mac kɛ ji̱. Mi nani dämaar lat jɛn mi nani cɛ lat bä. Jɛn kul ciɛ kɛ ni mɛ. Mɛ mi lar jɛ kɔn cakɔ mac duec. Kä Nasir cɛ ŋɛ duec nɛ mac dee wec kä Nasir lot ni wun nɛ nɛ te duac kɛ mac kɛ la ker kɔn bä. Kɛ kɔn duac mac kɛ wen mac ci wä ci cul gɔn kɛ rɔadɛ ni na wä da kɛ wä cɛ wak kiɛ jɛn dee din jɛn. Mɛ nhiam mɛ da ni cakɛ lat. Kɔn kɛ kɔn kook rial. Cakɛ jiɛɛn ca ni jak ko babur cɔl i̱ wut Jumba wa jam beni. Ci gurum cop kɛ Ulaŋ kä ci mathɛ ci lär ci ben kä ɣöö nɛ babur jam beni. Kä rɛk tëë wä wuɔk ni wen kä. Wä ca mak ni kɛ pay dhiec. Ɛ gik lɛw kɛnɛ puɔthdɛ ti jiɛn kɛ bil pam cakɛ ben pen ɣöö dee kɛn ma yɔt. Kɛ kui̱ wä tɔ̱ wä rɛɛth run ni mɔ. Nyaŋ run diaal kɛ jiök wuni nɔmɔ cɛ bi lät kɛ wä te di ɣɔw. Thilɛ pi̱w bi dhol wä li̱w raar kɛ rɛw. A thil mac mi yɔt kɛ mi nhiamdiɛn thilɛ jɛ lam ni ti a thin rɛk ti ba ben tɛr ko̱r. Mɛ ca kä luäŋ kɛ gaŋ kɛ wäär mɔ wut mɛ cɔal kun puɔc ni kɛ mi jälɛ kɛ wäär kɛ motorcycle wee kä ma jak kä luny jɔk kɛ lueek kɛ gadi. Kɛ wäär mɔ jɛn ɔ. Gua̱a̱th mɛ ca ŋa̱c kɛ kɔn ca thiɛy. Ɛ kɛ nɛy ti kɔn kual cɔl jɛ lam ni kiɛ kɛ nɛy kua jɛ lam ni lɛ support kɛn. Very well kɛn ŋa̱c kɛ kɔn ca thiɛy kɛ kɔn la nɛy lɛ ria jɛk nɛy kɛ jɛk ni kä dee wec kɛ bil pam. Ɛnɔ kɛ kɔrɛ. Mëë ci jɛ lam ni ŋa̱c ca ba buth thiäŋ kɛn thɔŋ yikɛ ben yikɛ ben yikɛ ben mëë cikɛ thiak kɛ bikɛ cop ca kɔ la lär cɛ dee ni ŋa̱c wun mɔ yɛ tuɔɔk then kɛn that cɛŋ mɔ. Kɛ cäŋ 28 mɔ kɛ run waŋ. Yak can ci nɛ jak ci nɛ jiök yɛn a wɛ a go̱rɛ wɛ a kok nɛ rɛc. A wä jɔk kɛ ca ri̱t mi di̱i̱t mi bäär mi cuɔth cuɔth ca wä kɔk inɛ kɔk ca nuŋ dhɔr yak can. Ci man dhɔl yak can nya luarɛ cɛ ben thal kä cɛ yɔt cɛ moc kɛ yɔt yɔt mi di̱i̱t. Ci yak jiök nun rɛc mɔ walɛ a naŋ kɛ kɛnɛ mulaak de kɛɛliw. A nuŋ nɛ idä wec kä wun ki̱i̱r ko kɛ tɛ kä wun ki̱i̱r. Kɛ di̱i̱ni ko gaŋ kɛ gaŋ rɛk kɛ kɛn. Ci tha̱a̱ŋ na thiek duɔth kä riath min di̱i̱t. Gaat di wan wa go̱o̱r kɛn wä bikɛ ŋa̱t käp bikɛ na li bikɛn wec la cual wun ki̱i̱r kiɛ bikɛ nathɛr bikɛn käp kä mi ci kɛn mi luɔŋ kapalɛ. Kä bikɛ ka̱a̱c raar kɛ ɣöö di mëë lat kɛ nɔmɔ a kɔn ci gua̱a̱th cɛ thiak kɛ ɣöö ben dee ci nɔmɔ run cɔpdiɛn kɛ run waŋ. Ba nɛy kap kɛ ɣöö te ci nɛn kiɛ te ci nɛn te kɔn te ŋäc kɛn kɛ kɛn nɛy te rɛɛk ŋäc kɛn ci nath ɣöö ŋakɛ mɛ cɛ tekɛ ɣöö kɛɛl. Ŋakɛ mɛ kueth support ni nyanyɛ tu ŋäc kɛn ŋäc. Ɔ jɛn i̱ Gäräŋ thok ka̱a̱c raar nyuɔn ba̱ny mac kä thok yɔt buɔɔr kä i̱ kär bi̱n ka̱a̱c raar nɔ. Wanɛ mɔ min ca thiaŋ kɛ thaa la mi̱th kɛ naath thaa 5 kɛ. Ca kuän naan ca naŋ ca deth dee wec dee ni. Ga̱a̱di tin bi ma yɔt ali cikɛ rɔ moc kɛ tactics mi ŋäc kɛn. Thɔr dhɔl ca jakä wä jɛn bi cuɔ̱ŋ. Bɛ duɔth kä dori kɛ mac di mi 42. Kual cɔl gatdi tɛmɛ gatdi ni 42. Bɛ duɔth kä dori bɛ duɔth duel gua̱a̱th naan te mec thin. And then bi gatdi diaal tɔ̱ cäŋ ram te kä dori ca kä invited kä bia ben mith gat mi te thin kä dori ni wen. Cɛ wee kä ta̱a̱ dori mi jɛ lar ca jɛ no problem mi thɔr jɔ ni ba lɔ duɔth. Cɛn kä bi mith alɛ diɛ lɔ ba lɛ mith yɛ. Bi gal mɔ yɛ wä ko rec cɛ rec mi ca thal tëëkɛ ŋuɛny mi gɔaa lɔŋ kɛ ba thɔl mi roŋ then kä mulaak mi gɔaa mi ca thal gɔaa lɔŋ. Ka naŋ ni puɔ̱nydɛ ca naŋ ni mulaak ŋuɛny ni gɔaa mi thiak. Gua̱a̱th mi mɔ kɛ ŋäc gat di cɔp diɛn mëë ci gat di cop mëë ci gat di tin jɛ lam ni cop wi̱i̱ kuan. Mɔ kun a mi̱th mɔ kun a mi̱th. A duɔ tok ci thɔɔk dhɔl ci wi̱i̱ kuan dan. Cɛ ŋi̱ny mac ci ɣɔw dan lɔ. Tik, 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 gup, gup. Rɛk di wee yiëë. Ci mac di ruɔ̱t kɛ gua̱a̱th mɔ. Amäni cuɔpdɛ kä thaa 7. Then ci gat rɔ guath gat duay mac ɛn thɔɔr kɛnɛ yak kɛ bi cok kɛ gat kɛn tekɛ kɛn. Cikɛ rɔ guath. But kɛn mɛ gɔaa kɛn lat kɛn jɛ lam ni kɛn nak thɛr amɛ an dak jɛ lam ni ko tuur kɛn ni kɛ ko bikɛ mac tɔ bikɛn kul naŋ raar. So ci kɛn decide ko gat bikɛ kac raar. A jɛn kac gat ni raar na mɔ. Kɛ jɛn cäŋ 28 kä pay 7. Min ca kɔn ŋa̱c ɣöö ci gat ci kac raar mɔ war. Ni nɛy ruɔl ruɔl kä lär nɛy rɔ lär te nɛy waŋ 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 kä wa babur bi cop alɛ. Babur bi cop wäri. Kä cu babur cop puc. Kɛ gua̱a̱th mi ciɛ kɛ thaa 9. Gua̱a̱th mɔ mɛ wä nɛy niɛɛrɛ i̱ duëli kɔ ni nɛy kɛ ji̱th kɛl puc kɔ diw nɛy dɔ̱ŋ bi yik tek mi kɛ mi tuɔɔk. Mɛ gɔaa i̱ kulɛ te thi̱n. Mɛ luäk nɛy. Nɛy tɛ kɔn tɛ la kua̱r security ni tɛ ku lɛ lät. Ram kɛl, Doctor Thatcher. Ram ni dee nɛ kɔaŋ lip kɛ kɔaŋ lip cuɔr. Kɛn gat tëë kɔn dee ku la gat nuɔɔrä. But gat tekɛ kɛ duŋ mandɛ kɛ kui̱ kɔn nɛ ci kɛn go̱r kɔn bɔ dee kɛ dee giɛk tëë dee diɛn cäŋ te nɛy tëë dee te lith a te ciöt kɛ kɛ. Tha̱a̱ŋ wanɛ la kɛ naath jäk kɛ nɛmɛ a tɛnɛ nɛmɛ a tɛnɛ ba nɛy moc kɛ thok kɛ piny. Gua̱a̱th ɛmɔ min ci ɣɔw ca wäär ni kɛ thaa 2 Ca ni jɛ kä thok puc jɛn kɔaŋ cɛ lar yɛn dhol ti kɔn ti ŋäc rɔ. Ɣöö yɛn ni kɛ yɛn ti kɛ support kä ti ciöt kun te hukum wut. Yɛn mi tëëkɛ gua̱a̱th mi guic yɛn kä dee gɔaa ni ɣöö dee yɛn rɔ mat kɔɔr gan kun di ma yɔt. Kɛ ɣöö run bɛ tekɛ teftish mi ba la rɛy rɛ̈ɛ̈k kä ba na yi käp kä ba yɛn. Jɛn min ci ruac ɛmɔ mi cɛ cop ŋäcnɛ iwä mi bi tuɔɔk. Cakɛ rɔ rial kä cakɛ rɔ rial kä ni wen kä. Ni ca riel kɔk kiɛ ni ka riel kɔk kɛ ŋäcnɛ yɛ bɛ te ko̱r mi bi tuɔɔk. A la nɛ yɛ kɛn gaari la dic ni. Ci gaari ci ku jiɛn wanɛ mɔ min da̱a̱n in ci wä baak. Ni kɛ saa 5 ni cɛ saa 5:30 ci babur wut jum cɛ tɛth piny kɛ ka̱a̱c raar. Cɛ tɛth piny wen ni kɛ jɔk yiër wakɔ anan wen ni kɛ wakɔ. Tëëkɛ dic ni tɔt ti bäkɛ bil pa̱a̱m. Tekɛ jɔk kiɛ tekɛ wi̱i̱ la cɔl wi̱c dɛɛŋ. Ti jäl kɛ wut kɛl wut dan mi yɔl nyaaw. Jɛn. Min jɛn mi cop kä saa 7 ci ko̱r ci rum thɔŋ mi kɛ babur cɛ ti cuath. Ti da̱ wä jɛ mɔ kä ci yi̱th puc kɛn gadi. Ɛn gadi ka̱a̱c raar mɛ thiaŋ gadi nɛ yak can ti ci ka̱a̱c raar ci wä ti jɔk yiër. Thil gua̱a̱th bi jɛ la bi jɛ kɛ jɛ. Ɛ nimi bikɛ rɔ lɔ mat, bikɛ rɔ mat ko̱r ɛ tɛ̈r wä. Kɛ tekɛ dɛy ti ro̱ŋ kä tekɛ mäc ti gɔw. Gua̱a̱th dan jɛ lap ka̱a̱c raar kɛ jɛ ca purtha kä kɔ. Min jɛn ba thaa 9. Cakɛ rɔ gɛr kui̱ kɔn diaal, kɔn gat diaal ti dhɔl in dhɔl duel gɔr. Nɛy di jɛn bäkɛl wi̱c nɛy da̱ŋ diɔ̱k cakɛ ka̱a̱c raar kɛn gua̱a̱th a gɛr ba mɛ cakɛ thuk kui̱c kɛn riɛ kɛn babur ben. Gɛr nɛy thuk wath wäär in gua̱a̱r naan. Ma min thiek kɛ maktab, kiɛ kɛ dhɔl ma bi tec. Doctor thek ɔ kɛɛl guic nɛy bä min gɛr nɛy. It doesn't mind. Däman bä tëë kɛɛl kɔ kɛn nɛy ti kɔn nɛy ni ka̱a̱c raar la pul thɛc. Kɛn kɔn nɛy ni ka̱a̱c raar kɛɛl nɛy ben. Nɛy ben ŋɛ wi̱i̱ yiër, nɛ wi̱i̱ yiër nyi ŋo̱o̱r na nɛy dɛŋ mɔ mɛ ci nɛy cop wath ma lual. Wath ma lual. Tɔ gua̱n gat wec puɔc ni puɔc mar tëë thi̱n. Jɛ cakɛ bä niɛn dhɔrɛ. Kɛn thiaŋdan ni gua̱c kɛ jɛ babur cɛ wä yɛ luny jɔk. Thaa 5 ni cu cɛ luny kä Nathir. Mi jɛ ni ɣɔl igo̱o̱r ci ɣɔw thil mi yal raan ni dial kac raan kɛn kɔn dhɔl duel gɔrɔ tëë kɔn. Kɛ kui̱c mɔ ci nɛy wä niɛn kä ni wath ma lual. Kɛ run waŋ cakɔ go̱o̱r ɣöö bi nɛy tɛth piny ci gua̱n gan puɔc cɛ kɛ jiök i̱ yɛn i̱ bia cɛ nɛy lony kɛ run waŋ mi di̱i̱t. Nɛy ka̱a̱c raan nɛy cuɔth nɛy kɛ kam cop nɛy kɛ bak ri̱t kɛ cuec bɛ thar bi palɛ inɔ kɔn gaat jɛn bä kɛn. Ma min cakɔ ben wi̱i̱ yiër kä makak cakɔ ben jɛthin nɛy ŋuɔk kui̱ gak guaŋ. Cakɔ ben niɛn i̱ yua wuɔl. Ɛn jalɛ kɛ bieyni tɔ̱tɔ̱ ti ŋuan cakɛ rial kɛ kam wut in dhɔl. Cakɛ jiök bieyni bia lɔ kam ji̱ dhɔal kɛ ji̱ dhɔal tɛ kɛ mi la cɔl ŋuɔc cuɔl bɛ. Kä jɛn yua wuɔl. Ɣɔw ba cakɔ rɛt piny cakɔ wä. Cakɔ ben niɛn kä wä jɛ la jual i̱ Thiajak. Thiajak cakɔ rom thi̱n kɛ ruac nyɛ dɛm puɔc kɛnɛ dic de kɛ kɔa Torik Gabriel kɔa. Nɛy bi ji̱k ji̱ nɛy bi but nɛy bi niɛn kä kɛ nɛy bi muɔɔŋ kɛ mäni mini ɣɔw baak. Ci gaat ji̱ kɛ tɛth piny. Wä kä Nathir kɔn cakɔ tɛth piny. Bä nɛy kä bil pa. Jɛn lɔ do tɛnɛ wan ni jɛn ɛn video cassette mɛ ko payɛ jɛ lɛ lɛ bɔ. Mi ba mi bi lät ba jek yɔ cɛ lät kä gɔaa history ni mi dɔ̱ŋ ba nyɔk mi luɔc jɛ ko yɔ mi cɛ lɛl ba cuoth ba kula lat gɔaa kɛ bä bär. Kä mi lat history ni mɛ. Ɛ riet ko nɛnɛ mi ciɛ lar rolan. I̱ ta̱a̱ ko̱o̱r i̱ ta̱a̱ nɛy ko̱o̱r ɛmɔ. Kɛ ɣöö kɔn Nuääri kiɛ kɔn nɛy ti kɔn cɔal i̱ ram mi kän kɔn mi thil mi kän conscious. If you are not enough informed. La guic ji̱n ram mi daan in tɛɛr ko̱r in te te dikɛ mac kiɛ ram mi tekɛ mut i̱ jɛ ram mi tɛɛr ko̱r. Ram mi dɔ̱ŋ ku kuän lɛ thal ci yɛn a ŋäc yɛ jɛn tɛɛr ko̱r bä. Kä ram mi dɔ̱ŋ in daan ku na lɛ support bä ca ŋäc yɛ jɛn ku ko̱r tɛɛr bä. Kä ram mi dɔ̱ŋ in daan in tekɛ caap ko ba tɔm na mɔ ba lat in ca ŋäc bä jɛn tɛɛr ko̱r la ka wuɔc kɛ. Kɛ nɛy tɔ̱ rɛy ko̱r la wa̱a̱ ram mi daan tɛɛr ko̱r yɛ jɛn min te mac yɛ jɛn tɛɛr ko̱r. Jɛn kua lar ca ni mɔ ɣän kɔnɛ da̱k ruac kɛ Gabriel Gatwec Puɔc kɛ Tuac Biliw. Mi lar jɛ kä kɔk kɔn gari da̱ŋ ŋuan ti kɛ kɔn kuar kä maktab ni da̱ŋ rɛw kä maktab ŋuɛn da̱ŋ rɛw. Ɣän kɔnɛ Gabriel Gatwec te nɛy kä maktab ŋuɛn ni min te kä mi la English party. Te da̱k ruac kɛnɛ Tuac Biliw te kä maktab in la Arab party. Kä kɔn dhol Nathir kä rɛw. Kä kɔn lɛ nɛy ni akɛl ku nɛy support ni Anyanya two ɛ te raar. Mi tëë mi ci jɔɔc tɛ nɛy a jäk lɛ riw nɛ mɛ bi tëë nɛ. Bikɛ ben ba min go̱o̱r kɛn bi kɛn bi naŋ. Ŋot ɛ te nɛy piny ca ŋäc. Kɛ kɔr mëë ci gua̱a̱th mɔ mëë ci cup ci min cä lar yɛ ca nɛy jäk kä raar kä wä bakɔ rɛc mi ba ben thal ɛ ciɛ kua̱r ni ciɛ yak ca ni nya yak ni nya ni man dhɔl yak ca ni nya rɛth, nya luaar rɛth. Ca kɔ kɔk lun kɔn ca contribute kɛn that day mɔ kɛ ɣöö cakɛ rɛc in naan in ba käp jɛ lam ni ca kɔ kɔk. Dee yɛn guic ciɛ ni lat bɔn mɔ lun dee ter ko̱r dee kulɛ lar di. Kä dee lar ci nɛy te ko̱r kɛ ɣöö kɛn nɛy ma yɔt ɛ te nɛy ko̱r. Kɛ ɣöö te nɛy kɛ sharing idea kɛ ɣöö nɛnɛ min banɛ lɛl i̱ duun ŋu. Kä kɔn banɛ succeed kɛ ɣöö di. Mi ca jɛ nɔmɔ kɛ ɣöö jɛ lam tɔ̱ ba kɛ käp kɛ käp indiɛn. Mëë ca jek ɣöö ba kɛ käp kɛ jɛ ni ɣöö ba kuän ba kɔk. Ɣöö ba kulɛ mɛt mith. Kä ba maktab mɛk ba yu käp. Ci mëë ci thɔth ɣɔl cɛ mɛk cɛ yu control. Gua̱a̱th ɛ cɛ mac yɔ̱t thi̱n kä ram lɛ guic ni dee jam bi ri̱ŋ kä mɛk ni bɛ mac bɛ ka̱n kä ɣöö bɛ nɛ jɛn death and jɛn lia̱a̱ kɛ tëk jɛn death kɛnɛ life kɛnɛ death and death. So ram rɔ bar kɛ barɛ. Kɛ ŋa̱ri tëë kulɛ tekɛ ideas kä ɣöö nɛ ba rɛk ba yɔt mac walɛ. Cu kulɛ ri̱ŋ ni pua̱nykiɛn yua mac diaal kɔn dee kiɛn yua yu bän kap. Mɛ mi rɔ moc yɛ ɣa̱l kiɛn lɔ̱kɛ. A kuak tɔ ya naŋ raar. A jɛn kac raar kä Nathir nɔmɔ. Ko kuɔra mi di̱i̱t ni John Kong cɛ jiɛn before us. Nɛy dee ci lɔ duɛrɛ kɛn gaat wec ti kual cɔl gaat wec ti kula gaat Nathir pa̱nykiɛn. Yɛ kua latdɛ gaat dan diɔk ŋuan yɛn ɛ pa̱t wec. Ɛn Yak Can, Peter Yak Can. Kɛnɛ Michael Thɔthɔl kiɛ Simon Thɔthɔl kuɛ yɛ duɔr cut Christian ni yɛ ruec. Kɛ Bishop Dol kɛn diaal kɛ gaat ti kula gaat wec kä Nathir ti ci duɔth wec kä ɣöö nɛnɛ lip kɛn min da̱a̱ riɛk in dee riɛk min dee wec mɔ dee jakä dee tekɛ riɛk ji̱. Kɛ kui̱c mɔ a jɛ riet dhol mɛ lat kual cäär ni ti ri ko nɛnɛ dhol i̱ dan ni ca muk näk. Ɛ däman ɛ guici. Kä jɛn ɛ gat mi ciɛ pay tɛr lɛl ŋu. Cuɛ kulɛ ben mac ji̱ nɛnɛ tut muk ɛ ca yath ɛ duɔ̱ɔ̱p maar. Cu na kulɛ wee wa. Kä ma gat ri wä mɔc ni ley mi nak ɛ dämuɔɔr kä ley ci kulɛ näk jani. A jɛn kua lat caat dämɛ ko nɛnɛ ya ci li̱w dun ɛ ŋuan ci kɛn bɛ ŋäth wä nɛnɛ caat dämɛ ca lat dɛ. Dɔ̱ŋ kɛ thuɔk. Ko bi yɛ lat nɛnɛ kä yet ku yɛ lat dec ni nɛy. Ni ta̱a̱ kɛ ko̱r ŋu mëë kän yet ka̱a̱c raar kɛ Yak Can kɛɛl. Ci yɛn kɛ bi ŋa̱c kɛ tëë kɔn tëë ku Yak Can lɛ succeed kɛ ɣöö kɛ kɛn kɔn nɛy ti tëë ku caapɛ tɔ lɛ rial kä kɛ kui̱ ku ni ba jɛ lam ni tɔ ba kɛ moc kɛ. Ba moc kɛ ni ba kɛ ka̱n thik ko̱r. Ani nyɛ ŋuam bi ruacdä. Kɛ can bi thuɔk wan wä ko nɛ mɛ ɣɔn ni jɛ study mɛ. Today kuɛ jɛ mi ba mi ko pay jɛ nyɔk mi dal jɛ kä mi ba mi bi lɛt kɛ cɛ bi lɛt kuɛ jɛ. Kɛ kɛn mama tin kɔn la video da guɔr kɛ. Mi bi ka nɛy ti bi nɛmɛ jɛ kiɛ jɛ kɛn nɛmɛ jɛ kuɛ jɛ. Iyɔ mi wee wä tëë kɛn lat kä ba delete kiɛ ba lɔ nyɔk tuɔk. Kɛn cɛ lat kä ŋot kɛn gɔaa lɔŋ ba delete. Kä mɔŋ mɛ history mi bär bär jɔkdɛ. A jɛ 1983 ɛ dan ɛ däk wec ca yot Kuthum däk. Ca Bor däk ci Pocalɛ pɛn. Nɛy diaal kac raar mɛn Gäräŋ cɛ wä yɛ wä rum cop ni kä Addis Ababa kɛnɛ Gac Tut kɛ Kuɔl Tem kɛɛl. So cu nɛy wä lɔ jiɛɛn kɛ pay bärɔw kɔn ji̱ Nathɛr. Ci tha̱a̱ŋ nath bä tɔ̱tɔ̱t cikɛ ben already, nath Gatwec Ma̱a̱cni, nath Gatwec Gatkuɔthni, nath Car Lamni, nath Ta̱ŋ Wäli, nath Duɔl Kɔŋni. Ka tɔ cikɛ käc raar kɛ nhiam. Ni kɛ pay dhieec mɔ kɔn ga̱a̱c tëë ku lɔ käc raar kɛ kɔrɛ tëë ci lɔ liɛp. Amäni guuk dee Nathɛr cu nɛy ku lɔ käc raar pay bärɔw. Cäŋ 28 kä ruɔ̱n 1983, 2000, no, 1983, which is kɛ ruɔ̱n 2000 wi̱cdɛ 84, no, 83. Ni jɛ ɣän banɛ tekɛ mal kɛ ŋua̱a̱ duŋ tëëdu. Ruacdan thuɔ̱k nɔ.